بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Abu Ammar Jununi, añár Ruáingga koumor muúntu kiccú hotá loiyóre házir óiyi, acá gorír añár hotá iín cúndor gorí fura koume fúniba buli. Allah taalar becá beci cúkuriya, Allah subhanahu wa taala geto macor Oktoboror 9 tarikka zibá niki añára Borma zalim govormentor xelaf muzahimot ze tehrik tullí, íba alhamdulillah e macor mazé, e macor 9 tarikka ek mac furaiyé. Ar Allah subhanahu wa taalaye añárare mukammal torore hifazot goijjé e zalim govormentor muúntu. E zalim Borma govormente muktalif torika loiyóre bout dhoilla zulum tacaddud goríyore añár awamore, añár koumore, añár zaif komzur Ruáingga koumore zulum gorí goríyore añárar xelaf tiya goráito saiyé, ar añára tok foóñsito saiyé, lekin Allah subhanahu wa taalaye añárare mukammal torore hifazot goijjé. Yar fore añí tehrik íba añár awam báiyaindor namot dir, ze awam báiyainde niki añárar fúañti mukammal torore tíyaiyé. Alhamdulillah, aijja e awam báiyaindor tíyonor zoriya aijja fura koume yián buzí faijjé de, añára zodi e zalem govormentor xelaf zodi tíyaiyóre nizor hók zodi nóole de óile, añára honódin nizor hók nofaiyúm. Íte e zaleme añárar hók honódin añárare nodibó. Alhamdulillah, ibá óilde fura mukammal Ruáingga koumor awami tehrik. Añár awam báiyaindóre mukammal torore añí mubarakbad dir. Ze awam báiyain añárar fúañti tíyaiyóre e tehrik ibár mazé mukammal torore cámil asé. Kiyólla buli hoilé, tehrik ibá cúru óibar cómot mazé añára becá beci alim ulama ókkolore dawot di, daktor mastor ókkolore dawot di. E alim ulama ókkole añárare becá beci rusuwa goijjé, kiccú hotá hoiyóre, mastata'tum min quwwar muktalif andazor mazé ítara mofhum ókkol boyan goijjé. Kuwote salis hoiyóre, salisi kuwot laibó hoiyóre muktalif mofhum ókkol boyan goijjé. Índila añár awam báiyaindóre muktalif torika loiyóre gumra goijjé de, ín hondila hoilé, hoóde tuáñra zodi tehrik ibár mazé zodi tíyodde óile, tuáñra hókolla tíyodde óile, ar e rastar mazé moijjó de óile, tuáñra hoóde hudkucí goré fán óibo, tuáñra jonnotor rastat noóiba. Lekin añí ar añár sáñti ókkole zettót mazé añár awamoré, añár Ruáingga koumoré zettót mazé dawot diyí, alhamdulillah, tará ekkán sual goijjé de, zodi añára añárar hók loibar cómot mazé zodi añára Allar rastar mazé mora giyí de óile, moijjí de óile, añára ki jonnot faiyúm né? Zettót mazé Kuran edde hádisor rocnir mazé taráre cúndor gorí buzá giyé, toi tará bilkul uggúa lofzó nohoiyóre tará ham yíanor mazé lami aiccé. Índila añár mastor daktor yó muktalif bahana ókkol banaiyé. Te alhamdulillah, aijja Allah subhanahu wa taalar becá beci cúkuriya, ar ó alim ulamaró cúkuriya ada gorír, ze alim ulama ókkole Kuran hádisore buzíyore aijja ítara añárar fúañti laimmé. Tuáñra yíano zano de, ó Ruáingga koum ókkol, mor báiyain. Geto háliya 12 tarikka tará zindala niki añáráre aró moto zulum goittó saiyé, añárar fisé goijjé, lekin alhamdulillah añára ítarar mutór juab diyí, juab diyóre alhamdulillah Allaye añárar hefazot goijjé, lekin tará añárar kiccú bigarí nofaré. Ar muúmikká incáallah honódin añárar ítara añárattú foóñsi nofaribó, Allah taalar modot loiyóre. Toi añár Ruáingga koumoré añí hoóidde, hás gorí añár Ruáingga koum zetará niki Arkanor zominor mazé asó, Arkanor zominottí baáre nózogói. ar dukkór mazé ar zalem e goórmentor sakkir mazé fisát asó, boóut dhoilla zulúm tacaddudor mazé asó, gór zalai der, tuáñrar zulúm gorér, tuáñrar hána nizargói, tuáñrar guru sóol nizargói, yá baade yó tuáñra sobor gorát asó. Aññí e báiyaindóre aññí mukátib gorí hoóir, e maa bóinaindóre aññí mukátib gorí e hotá zanaitó sair. Ó mor Ruáingga koum ókkol, azadi hoóde íba, hókuk hoóde íba, honódin asanir sáte faa no za. Aijja 74 bosór fán íte añárar zulúm gorér, añárar uore zulúm gorér. Toi añára yá yó tar hélaf no tíyai. Tar hélaf no tíyanor fore yó te añárar hók honódin no de. Toi zodi añára tíyaile, yá no tíyaile, te añárar hók dibo de, honódin no dibo. Toi añárattí mor báiyain, ó mor Ruáingga koum ókkol, añárattí hámaha, añárattí ítarare mariyóre añárar hók luwa foribó. Añárar hók añárattí ítarattí hariyóre luwa foribó. Ótolla bóliyóre aññí añár koumoré yían zanaitó sair, ó mor koum ókkol, ítara boóut dhoilla torika loiyóre zulúm ókkol goríbo, iín duniyar tarikor mazé asé, ótolla bóli onorattí e zulúm iínoré sobor gorí zagói foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, duniyar tarikor mazé, duniyar histrir mazé honó azadi, honó inkilab, honó hókuk ókkol endilla faa no za de. Ze azadir mazé niki, ze inkilabor mazé, ze tehrik ókkolor mazé lakó lakó manúic ókkol nizor zanor, nizor loór kurbani no de de héndilla nái. Ótolla bóliyóre mor báiyain, ó mor maa bóinain, mor murubbi ókkol, mor gura gura báiyain ókkol, yián zani loiyó, hámaha héndilla añárattú yó e kurbani bad di za foribó. E zalem goórmentor muúntu tíyaiyóre añárar nizor zanor kurbani diyóre, nizor loór kurbani diyóre añárattú añárar hókore luwa foribó. Lekin ó mor Ruáingga koum ókkol, tuáñra yián no táijjo, añára mori zaiyum boi, añáráre fúrai félai faribó íte, e zalem militari goórmente. Honódin íte añáráre fúrai no faribó, incáallah. Añárar zan Allar átor mazé, añárar modot Allaye goríbo de, ar añára añárar hókore loiyum de. Zettór mazé añára añárar hókolla loibo, añárar hók loibolla erada goijjí, añárar zettór mazé incáallah añára tíyaiyí, añárar hók loiyum, loiyum, hár surotor mazé loiyum. Toi híndilla óile mor báiyaindóre hoómot de, tuáñra honó hálotor mazé perecan no óiyo, tuáñrar gór zalai di felaibó, tuáñrare ottasar goríbo, tuáñrare boóut dhoilla zulúm goríbo. Ibá tarikor mazé asé, tamam duniyar histrir mazé asé de, tamam duniyar inkilabor edde, azadir edde, hókukor histrir mazé, inkilabor mazé asé, tarikor mazé asé, hár kurbanir mazé, hár uggúa hókuk loibar mazé e kurbani ókkol di za foré, e kurbani añára Ruáingga koumottú di za foribó. Ótolla bóliyóre tuáñra diloré gura no goijjó, tuáñra honódin sobororé átottú zaito no diyó. Ódde sobor goríyoré zomin yíanot tákiyum de, yían añár maa bafor zomin, yían añárar baf dadar zomin, zomin yíanottú no niliyum, yíanot táiyoré yíanor mazé añárar hók loiyum de. Ó mor báiyain, ó Ruáingga koum ókkol, tuáñra añár Ruáingga koumoré, sída sáda Ruáingga koumoré gumra gora eri dogói. Zibá niki Awami Tehrik uiththé 74 bosór baade, ibá sáñt mukammal touroré. Hókukolla zibá niki añárar buniyadi, tamam buniyadi hókukolla ibá tehrik uiththé, ibár mukammal sáñt, tuáñra awamoré gumra no goró. Ar awamoré zodi tuáñra gumra gorát táikko de óile, e hotán zani loiyó. Tuáñra zodi Amerika, London, Arob dec ókkolor mazé tuáñra táko de óile, tuáñra yián no táijjo de, e Ruáingga koume tuáñrare honó halotor mazé maf no goríbo. Ótolla bóliyóre, tuáñralla bála rasta yián de, tuáñra cída ói zogói, tuáñra bála rastar mazé aái zogói, añár koumor hédmot gorar mazé aái zogói. Yar fore aññí añár noujuwan nosol loiyóre mukátib gorídde. Ze noujuwan nosol niki 22, 23 bosór lótiyóre 35 bosóror dormiyan asó, ó mor mocale rah, mor mustakbalor macail ókkol, tuáñra lami aiyó koumor hédmotolla, tuáñrar híra johor salahiyotore aníyore koumor hédmotor mazé lagai do. Tuáñra góror mazé boói no táikko, tuáñrar zorurot, tuáñrar ummotottí zorurot, tuáñrar komzur añár koumottí zorurot, tuáñra lami aiyóre añár koumor hédmot goró. Yá baade, ó maincór aññí becá beci cúkuriya gorír, Ze báiyain de niki añárar fúañti mukammol taawun gorér, e ham yíanor mazé tíaiyé añárar fúañti, Allah taala ítarare inor jaza dibo. Ar e báiyaindor beca beci añí cúkuriya ada gorír. Yar baade añí kessú báiyaindore nosíhot gorídde, ze báiyain niki añár koumore gumra goittó saádde, zútha hotá hoiyóre, muktalif andazor mazé añí fúnir, baár decór mazé añárar nam noloiyóre sañda gorédde asé. Allar waste tuáñra cíd ói zogói. Cuhada ókkolor, cóhid óiye de inor, gáyel edde zokmi ódde inor bisi bisiyóre tuáñra sañda nogoijjó, koumore nobisiyó, Allar waste tuáñra cíd ói zogói, tuáñra koumore besa eri di felogói. Yar baade arekkán añí añár fura koumore hoóidde, mor báiyain, mor Ruáingga koum, tuáñra añárar taarif nogoijjó honó hálotor mazé. Añára jamaat ibá, e Ruáingga koumor nosol zibá niki e Arkanor zominottú uçíyore añára añárar hókolla tíaiyí, añára añár Ruáingga koumor taarifolla añára tíailam de noó. Añára sirif Allar waste zomin yíanor mazé añárar hókottí añárare zibá mahrum goijjé, aijja 74 bosór fán, e hók ibá loibálla añára Allar waste zomin yíanor mazé tíaiyí de, añára onorar taarifolla tíaiyí de noó. Kiyólla buli hoóidde, ó Ruáingga koumol, ó mor báiyain, tuáñrar taarif goráttaro, tuáñrar wafadarittáro, tuáñrar zibá niki honó kiccú hídmot ói nofaillé mottor jafakaci cokolor mazé asé, ibá bicí sokto. Etolla buli Allar waste onora añárar taarif nogoijjó. Añí hotá fura diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.